Mae 'da fi gwestiwn. Ydy hi'n wir am sy'n stopio'r prynu anrhegion Nadolig? Oherwydd dyna be mae Martin Lewis wedi holi yn erthygl papur newydd ysgrifennodd rai blynyddoedd yn ôl. Wyt ti o ddefri ddim anrhegion Nadolig? Wel, os wneud i feddwl am y peth, ni gyd yn cael ein gorfodi wastraffu arian a rwtch nad yn gallu ffordio ac yna i roi bobl fydd fyth yn ei defnyddio. Ti'n gwybod, fi'n cytuno, mae roi adeg yn Nadolig wedi colli ystyr, mae'n gwneud mwy o drwg nag o les, ac yn rhoi syniadau anghywir i'n plant am werthoedd, ac yn lladd y llawenydd y dylen ni fod yn brofi'r adeg yma o flwyddyn. Dim roi dim i neb, ond mae roi a bod yn garedig yn beth da. Mae nhw'n hanol rhwng rhoi plant, rieni, tadcu a mamgus yn rhoi anrhegion i'w gilydd, ond dydw i ddim yn gweld y pwynt o rhoi anrhegion i neb arall. Mae'n ymddangos fod yn Nadolig wedi ei noddi gan Amazon yn ein tŷ. Stwff yn dod drwy'r post yn dyddiol. Mam yn meddwl bod hi'n cael bagen, ond fi'n amau yn bawr. Ydych chi'n cytuno bod Nadolig wedi colli ei ystyr, a'i fod o wedi troi'n ffair prynu a gwerthu? Mae gwir ystyn yn Nadolig yn llawer symlach, a dim ond 3 anrheg ei cafodd ei roi ar un nos yn dywyll dros 2,000 o flynyddoedd yn ôl. Gwrandewch ar y darlleniad o lyfr Matthew. Ymweliad y gwir doeth. Cafodd Iesu ei eni ym Methlehem yn Judea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o weledydd y dwyran i Jerusalem. Pan aethon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn efo'i fam, Mair, a dyna nhw'n disgyn ar ei gliniau o flan ac addoli. Yna, dyna nhw'n agor eu paciau ac rhoi anrhegion gwerthor iddo, aur, ddys a myr. Yn wahanol i'r doethion, nid ydym yn gallu defnyddio neu teithio pellteroedd eleni. Roeddwn ni ddim wedi sylweddoli can o flynyddoedd yma mae braint i'w drysori, ond bod yn rhydd i ddathlu a cymdeithasu. Felly, sut bydde i roi ystyr yn ôl i'r Nadolig? Yn ystod y flwyddyn hon, mae nifer o deuluoedd, busnesau, gweithfeydd ac elusannau wedi cael ei effeithio gan y pandemig Covid-19. Pobl wedi colli swyddi, pobl yn gweld eisiau aelodau o'r teulu a phobl wedi colli ryddid. Ond beth wnaeth gwahaniaeth eleni? Gallwn ni'n cefnogi'n lleol, cefnogi'n elusennau a chefnogi ein cymdeithas. Cefnogi cymdeithas? Beth? Fel pan wnaethon ni clapio ar step drws ein tai? Ond dyw clapio ddim yn anrheg. Ond gall rhywbeth sydd yn rad bod yr un mor werthfawr. Felly, os dwi'n deall yn iawn, y pethau bach yw'r pethau pwysig? Ie, gwyn, amser a bod yn garedig. Ac yn fwy o gwerthfawrogwch eich teulu, eich ffrindiau ac cymuned. Ystyriwch, Nadolig yw dod yn ynghyd yn deuluoedd perthnasu a ffrindiau i ddangos cariad tuag at ein gilydd mewn anrheg a chan i gyd lawenhau bod mab Duw wedi ei eni am plentyn. Beth fyddwch chi'n gwneud eleni? Bydda un FaceTime o mam gi, os mae'n cofio sut mae'n gwneud. Bydda un cael virtual Christmas dinner gyda'r teulu. Bydda i a fy ffrindiau yn cael party Zoom dros nos galan. Woohoo! A fydda un gadael tin o fisgedi o'r step yn drws cymidog. Ie, dyna beth sydd angen i ni wneud eleni. A chofiwch i chadw'n diogel. A ystyriwch os rhaid i fi fynd allan. A os rhaid fi fynd i'r siop? A os rhaid i fi fynd i dîf y ffrind? Eleni yn fwy nag erioed, ystyriwch, codi'r ffôn, danfon neges destun neu garden. Byddwch yn greadigol. Mwynhewch yr oil. Mwynhewch y dathlu. Nadolig llawen bawb a blwyddyn newydd da iachus i chi gyd.